Unumvishe ngo kagore hasi ubuntu urya n'abana. Abana ndatwika. Uburyo abana? Umaze kurya nk'abana bangahe? Shabarenga 5. Nese ugakoresha agakingirizo? Ugakoresha agakingirizo? Wapfi byaranze nago njya mbikora ibyo ngibyo. Ndaheza ariko abana ndataka nyine nkakarya n'udukisi ukuntu. Reka genda. Udukisi ukuntu, udukisi n'uduki. Udukisi mu gusomana. Tugurana n'akantu. Akantu se ka. Akagorero. Akagorero. Gorira ni kakane kare hingaji. Gorira ni iki? Kakane kare hingaji. Nyine kare hingaji nagaci nago nkazi. Kakane kagorero. Gorira nagaci. Imwe yica yatanje. Irira gukubita ikagushwanyaguza byadanje. Uzakanywe uzabyire. Nakazi. Urayizi ni utangira kureba umuntu babiri. Utangira kubonamo umuntu babiri. Kaki kagorira. Kagorira. Gorira suri ni iki mu Kinyarwanda? Ni ingaji. Ni ingaji. Iyo ngo ingaji ubona abantu babiri. Narayinywenda. Nese ko muri kiri umwana wanyweye gorira ryari? Rimwe se. Papa aramusoma. Papa we? Aramusoma. Papa aragusoma? Usanga na papa gorira? Byadanje. Barakomaza bakagura igwanyaguza turakomaza byadanje. We na papa we mugakomaza? Papa yasuka ngubwo we konomba na ari umupampera. Shara aratwika kimanukira. Sha nibyo. Bakwita nese we? My name is Jean Dodi. My name is Jean Dodi. Niko bakwita. Yes. Okay. Nase Jean Dodi wakazi kawe ukora n'iki hano mu mujyi wa Kigali? Akazi kanje urebye nyine ndi nk'umusherisheri. Umusherisheri gute siko muri kiri umwana? Sha nago wabyemera. Kandi muri kiri umwana? Uri kubona ndi umwana ariko nyine nago nakubwira ndi umusherisheri ngo ubyemere. Nese umusherisheri ni iki? Nyine ubusherisheri. Inko kuba nyine ukajya nka hano ku muhanda urumva uri nyine ufite nk'umuzigo ugiye gurisha ufite nk'akantu nyine ugenda. Nese ufite imyaka ingahe? Yes, mfite imyaka 16. 16. Watangiye kumusherisheri ufite imyaka 15. Use warangije kwiga? Na nyine kwiga nago birarangira. Iyo mu gihe cy'amasomo nyine bijemo nawe nyine uhita uparika. None se ubu ngubu ko inywera akagorira ukiri umwana uzasubira ku ishuri koko? Nzasubira ndaga. Uzabishobora? Kubishobora gusa. Unumvishe ngo kagorira hasi ubuntu urya n'abana? Abana ndatwika. Uburyo abana? Umaze kurya nk'abana bangahe? Shabarenga 5. Abana 5 uzora bari? Bararenga ubwo bararenga. Nabo yibagiwe. Nabo yibagiwe. Ari nabo ubwo haciye nk'imyaka 2 tutanabonana. Mutanabonana? Abo twaribagiranye. Usa nawe uratera? Nago nari nayitera. Kubera iki? Je nyine byaranze. Nese ugakoresha agakingirizo? Ugakoresha agakingirizo? Wapfi byaranze nago njya mbikora ibyo ngibyo. Ndaheza ariko abana ndataka nyine nkakarya n'udukisi ukuntu. Reka genda. Udukisi ukuntu, udukisi n'uduki. Udukisi mu gusomana. Gusomana? Ubuze umusoma gute? Sha use nago. Uragapfuka mu muzane. Muzane. We muzane. Umuzanye umwana wawe murya neza. Byatari? Byatanje. Yiru. Ubusega amakanga jana? Biga amakanga? Jewe siniga 6e. 6e? 6e primaire secondaire? Primaire. Ubuse wumva uzarangiza amashuri kiri umusherisheri cyangwa uzarangiza ubu? Nese ko ajya ngo umuraperi? Uri umuraperi? Ibyo byose ndatwika. Cyangwa ubita imirongo numva. Nanumwe musa Europakista. Nanumwe musa nobody. Nese arabanza mu Rwanda ukunda se? Arabanza mu Rwanda ukunda? Mukadafu nawe ndamwemera. Mukadafu uramwemera? Uzabwira iki Mukadafu? Mukadafu se muzambwira ngo ndamwemera cyane. Cyonyine? Wewe wemera ndese? Yewe sinjye nemera Bruce Melody. Uzamubwira ngo iki Bruce? Ambwira ati ndakwemera cyane ndi umufana we birenze. Reka genda.